Husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, governu liuhusi Ministériu Saúde transfere ona pasiente ba halo tratamentu iha rai-liur iha nasaun tolu hamutuk ema na'in 80. Xefe Departamentu Ospitalár Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalár, Emelita Augusta, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, tersa-feira, loron 2 fulan Maiu, tinan 2023. Durante Janeiru to'o Marsu 2023, governu liuhusi Ministériu da Saúde haruka pasiente ba ospitál nasaun tolu, hanesan Indonézia, Malaysia no Singapura. Totál pasiente ne'ebé haruka iha Janeiru to'o Marsu hamutuk 80. Iha fulan Janeiru haruka 29, fulan Fevereiru hamutuk 21, no mós Marsu hamutuk 30. Ho totál 80. Pasiente sira ne'ebé kazu aas liu mak hanesan nafatin tinan kotuk, onkolojia, sirurjia jerál, no mós kardiolojia. Iha Janeiru to'o mai iha Marsu, iha mate na'in rua. Iha Indonézia. Indonézia ida, no Singapura ida. Pasiente sira-ne'e maioria ho idade 30 ba leten, no sira-ne'e governu transfere ba ospitál sira iha nasaun tolu hodi halo tratamentu iha ospitál nasaun refere. No pasiente ne'ebé mak rekupera fila ona mai Timor, no moras ne'ebé aas liu mak moras onkolojia, sirurjia jerál no kardiolojia. Iha ospitál Singapura iha pasiente na'in rua, maibé na'in ida mate ho moras onkolojia no na'in ida tan mate iha Indonézia tan moras kardiolojia. Maibé iha mós problema bainhira transfere pasiente ba rai-liur. Durante ne'e, kona-ba hahán nian la iha problema, maibé família pasiente mak halo problema iha ne'ebá, tanba sira la halo tuir regra ne'ebé iha. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.